Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Sehat-sehat semua. Senentan man tiang yang mulai ngiring sareng senamian berhadiah Suratul Fatihah kepada yang kita harapkan syafaatnya besok di hari kiamat, yakni junjungan alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat-sahabat beliau, para pengikut beliau, dan mudah-mudahan pantas kami termasuk dari pengikut beliau, dan dengan demikian tiang senamian mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala dan eraq dalem pada sekali pelungguh tiang senamian polih syafaat dari beliau. Amin. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين وتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضي الله تعالى عنهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. ولا الضالين. وإلى العلماء العاملين والأولياء العارفين ولآبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا وجداتنا ولقرابتنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا من المشرق والمغرب، الأحياء والأموات، khusus kepada guru tiang, Abina wa Syekhina Tuan Guru Lingsir, dan semua guru-guru beliau, baik gurunya yang di Lombok, gurunya yang di Mekah, aran jalin sanad keilmuan beliau, dan alhamdulillah tiang tao bercerita karena beliau. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan umurnya dan diberikan kesehatan, keafiatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudahan beliau tetap istiqomah sampai akhir hayat beliau, dan mudah-mudahan beliau dalam husnul khatimah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. تعالى. ولا الضالين. Ngiring kita awali dengan berselawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan di majelis niki pelungguh tiang senamian ditaburkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. اللهم اجعلنا من يستمع القول فيتبعون أحسنه. آمين يا رب العالمين. Hadirin jamaah rahimakumullah. Pertama-tama, sebagai seorang hamba panjak saq merase tetatur tetejak side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak ada ucapan, tidak ada lafaz, tidak ada kaul saq paling julu tetucap ketika mendapatkan nikmat. Niki kan nikmat, pelungguh tiang senamian polih rauh pertama di tempat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian di majelis yang oleh para malaikat disukai, kemudian majelis yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika nike tiang senamian adalah mudah-mudahan kenyengket tekayunan jari solah side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk mengingatkan pelungguh tiang senamian, saq araq ndeqman beniat iktikaf, silaq beniat iktikaf. Insyaallah setengah jam atau 40 menit tiang nyampeang di rage pelungguh senamian juga pahala iktikaf. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Jari kalimat saq paling sugul pertame ketika tiang senamian polih karye sopoq kebagusan adalah kalimah pujian ataupun kalimah sanjungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari kalimah alhamdulillah. Aran jaq saq sekak leq dewek tiang ilmu rase, merase niki saq sekak. Jari saq sekak kurang-kurang siq tiang ilingan, kurang-kurang siq tiang angenan adalah rase. Silaq. Ya side, ite wah lampaq leq bale jaq baruq kan ndeq merase tepegerak siq Allah Ta'ala. Toloqan angen siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari sekat ihsan. Aran telu kan ilmu siq Allah Ta'ala. Saq pertame tetakenan siq malaikat Jibril ojok Nabi tiang senamian tentang iman, tentang Islam, tentang ihsan. Itu pertanyaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disampaikan oleh, yang ditanyakan oleh malaikat Jibril. ما الإيمان، ما الإسلام، ما الإحسان. Ulama jelasan kaitan kance Islam, ilmu syariat atau ilmu fikih. Yang kaitannya dengan iman, kaitannya dengan ilmu tauhid atau i'tikad. Ihsan, kaitan kance ati atau rasa. Saq yaq bahas leq bian semangkin niki masalah taubat. Nunasan jamaah laki, napi makne tobat? Eh? Napi makne tobat? Jemaah bini, napi makne tobat? Nah, secare bahase, asal kata lamun dengan mengaji bahasa Arab, تاب يتوب توبة، أي rujuk kembali artinya, atau tulak. Ya, tobat itu artinya kembali. Jadi, ya, dari pembahasan mangkin niki masalah tobat. Kitab saq muq sampean aran kitab Al-Luma' fi Tarikh Tasawuf al-Islami, at-ta'lif Abi Nasir Abdullah bin Ali As-Sirat At-Tusi. Di dalam kitab niki beliau bebase, Babu maqamit taubah, bab masalah maqam taubat. Manusia ataupun hamba Allah yang namanya manusia, araq istilahnya kelas awam. Ya, kelas-kelas tiang saq kurang pengenaon. Araq istilah kelas alim atau kelas khusus. Nah, sehingga nanti leq dalam kitab tiang niki beda tobatnya kelas umum, kelas tiang pelungguh senamian, dan tobatnya mereka para alim. Beda masalah pemahaman tobatnya kelas tiang, kelas awam, dan kelasnya yang ulama, yang alim atau yang kelasnya paham tentang dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senenten man tiang tame jok masalah niki, tiang yaq sampean manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis riwayat Ahmad dan At-Tirmidzi. Laeq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun bebase, sampun bebaos, bemanik kepada sahabat-sahabat, lamun care base tiang senamian, melem pade tebaraq, melem pade teperituq pegawean saq solah, manik Nabi, dan perbuatan itu bisa mengangkat derajat kalian. Dan perbuatan tersebut adalah wa khairu lakum min infaqidz dzahabi wal fiddah. Itu lebih baik pahalanya dari menginfakkan atau mensedekahkan emas dan perak. Sampai detik niki, terutama saq bedoe-doe kepeng, wah, sampun sedekahan emas mana-mana segerang. Pret, dan wah, sedekah. Ya, termasuk tiang saq dulu ni ndeq wah. Ndaraq wah sedekahan emas atau perak. Dari manik Nabi jok sahabat-sahabat, yaq kebaraq am. Pegawean itu lebih baik dan bisa mengangkat derajat kalian. Dan perbuatan itu setimpal dengan orang yang mensedekahkan emas dan perak. Jawab sahabat, bahkan manik Nabi, "Wa khairu lakum min an talqu aduwwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum." Itu juga lebih bagus, lebih baik pahalanya dari orang yang berperang, apakah tematiq ataupun mauq nyematiq, manik Nabi. Maraq pahale dengan jihad, perang, membela agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qalu, para sahabat, "Inggih ya Rasulullah, bala ya Rasulullah." Qala, "Zikrullahi azza wa jalla." Ringan sekali. Secara pemireng pendengah, cara kasar, ringan sekali. Zikrullah. Berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi yang terkandung dalam manik Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sangat ringan didengar dan pahalanya sangat luar biasa adalah zikrullah, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ladan menyebut nama Allah, hati ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paling beleq, paling hebat pegawean. Ringan, modoh, gampang dalam pemireng, dalam penengah tiang niki. Wah, tetep kena la ilaha illallah. Saq perlu tepahami dalam manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, leq dalam praktek irup pelungguh tiang senamian, anuq jarang inget Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anden tiaq gaweq sembahyang, ite wah idamen. Telang sai di balik gerak pelungguh tiang senamian. Anden tiaq besedekah, ite tiang wah besedekah, lupaq sai bepaice, sehingge tiang mau bisa bersedekah, araq rezeki siq besedekah, lupaq. Nah, karena kelupaan nikilah yang menyebabkan sangat berat, enteng. Atau baru enteng gati tepireng. Inget berzikrullah, inget kepada Allah atau menyebut nama Allah leq ate niki. Aran, ya sampean kan irup maratur sale nafsu kanjet niki. Ndeq tase-ase Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga nikilah sebabnya amal yang paling agung, paling beleq adalah zikrullah. Wikan kena niki. Ya lupaq kite niki. Girang lupaq, ndeq tase Allah Ta'ala. Nah, sehingga karena kelupaan niki, maka yang buat butuh tazkirah, butuh pengingat. Nah, dasar niki lah di saat-saat makam seperti niki, tiang senamian sedang saling mengingatkan. Jadi, ye begaq sekat dengan inget jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun nyebut jaq selapuq, tao nyebut, laguq ngenget Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye begaq sekat. Ya pun lamun wah tame jok makam niki adalah lebih besar dari pahala perang jihad, lebih besar dari orang yang mensedekahkan emas dan perak, dan bisa mengangkat derajat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni zikrullah. Sangkaq, sit saq tiang pelungguh senamian ye sekat engat, maka nikilah sebabnya tiang senamian yang namanya riyadhah, latihan. Latihan setiap saat, la ilaha atau Allah, Allah. Nah, aran kelas pelungguh tiang senamian niki luar dulu, baru masuk ke dalam. Ada makam orang dalam, ye sugul jok luar. Namun kelas tiang senamian, ye kenyengket riyadhah bahasa dengan ngaji atau latihan. Sangkaq sampunan tiang senamian abot-abot, sugulan bahasa, sugulan suara, zikir, bersalawat, beristighfar. Niki kenyengket dalam proses latihan. Sehingga di dalam kitab Aiqadhul Himam, ande ndeqman ini inget Allah Ta'ala, jangan sampai dilepaskan nyebutnya, jangan sampai dilepaskan mengucapnya. Ite ne wah taq abot ngucap, goyo taq ini inget Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi genem-genem ngucap. Mudah-mudahan mbe jage saq langsung tetamaq jok perasaan. Yang buat butuh peringatan, yang buat butuh ngaji untuk mengingatkan. Ada saq ingetan. Ngiring tiang senamian. Tiap-tiap saat, terutama dalam waktu-waktu saq sembah, apa, waktu-waktu tiang senamian saq nyengke sembahyang. Ya, Pak, dengan ucapan niki coba terus didik entas kediq, entas kediq, tamaq jok perasaan bacaan tuh. Walaupun ndeq paham kene saq membace niki, tamaq jok perasaan, ngenakan tan membace. Nah, ketika nike akan terbantu ate niki untuk mengingat. Lamun ndeq maraq nike, ndeq teman ini ite. Aran ye lueq laloq sit lale, lueq laloq sit lupaq. Ye kene manik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di hadis yang lain, hadis sahih Bukhari Muslim, "Man qala la ilaha ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir, fi kulli yaumin mi'ata marrah kanat lahu." Manik Nabi, "Adlu asyra raqabat, wa kataba lahu mi'ata hasanat, wa muhiyat anhu mi'ata sayyi'at, wa kanat lahu harzan minasyaitan yaumihi." Sai-sai tetap amalan, ucapan, paosin, baca, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir," 100 kali. Sampun niki. Tidak bareng-bareng. Amalan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. 100 kali manik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pertama, kataba lahu mi'ata hasanat. Allah mencatatkan 100 kebaikan. Wa muhiyat anhu mi'ata sayyi'ah. Allah akan menghapuskan 100 kesalahan. Wa kanat lahu hazra minasyaitan. Orang tersebut akan terjaga dari godaan setan. Ngiring wiridan niki. Ngiring amalan niki. Laeq sampun datang sekelompok sahabat-sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di jelang-jelang. Sahabat saq jelang-jelang niki jenengan iri, jenang telu nate, tapi telu nate bukan yang berdosa. Napi mun telu natean? Dengan saq sugih, dengan saq lueq kepeng. Nie sembahyang ite, sembahyang nie ya Rasulullah. Puase tiang saq jelang, puase nie saq sugih. Laguq papan saq besedekah kadu due bande tiang ndeq mauq turut besedekah. Mun napi yaq entan, napi yaq jaring, ke. Base sekelompok dengan, ya ampun, napi base Nabi, napi manik Nabi, "Eh, umat saq jelang-jelang, ape ndeq pade ketaon? Entan saq bace subhanallah, sedekah. Entan saq bace alhamdulillah, sedekah. Entan saq bace Allahu Akbar, sedekah. Entan saq bace la ilaha illallah, sedekah." Demen dengah si sahabat-sahabat saq jelang-jelang niki lege kecemoh. Saq araq entan yaq kejer kebaikannya orang yang punya uang atau dengan saq sugih. Sampunan pelungguh tiang senamian, tangaq dengan sedekah. Eh, sombong nanti. Nah, kejar siq subhanallah, subhanallah. Sampunan yaq suduq-suduq perasaan, yaq suduq-suduq angen, yaq suzon. Besedekah sombong, besedekah, bedose. Lebih baik dia serioq dengan besedekah, bace subhanallah, subhanallah. Bace alhamdulillah, bace Allahu Akbar, bace la ilaha illallah. Sangkaq dengan sugih tebeng kefadilatan siq Allah Taala melalui harta bendanya. Orang miskin tebeng kefadilahan melalui berzikir. Sangkaq sampunan agoq. Side senamian saq araq kepeng, di samping sembahyang saq wajib, sunat, kejar siq sedekah. Tiang pelungguh senamian saq kurang, saq ndeq sidaq sedekah, romboq kewajiban, isiq sunat. Laguq sampunan saq sugih-sugih ni, subhanallah, baik bace, ndeq kaq seulang kepeng, segala sedekah, ndeq, ndeq, engkau pun, ya. Iya, bahasa Nabi juga. Subhanallah. Niki untuk orang miskin tebeng kejar kebaikan dengan mengucap subhanallah. Lamun sida senamian saq bedoe kelebihan, kepeng, benang, berasmu tu ye sim kejar kelebihan leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, Pak Kadus? Dendeq amalan niki siq pelungguh side tetep oleq batin sampi, oleq meken laku sampi sekeq, cobalah sedekah. Dendeq kadu subhanallah doang, salaq. Saq ngamalan niki dengan saq kurang kepeng. Nggih, paham kene? Jadi dengan saq kepeng, kepeng, siq kejar kebaikan. Sampun dengan muq malik meromboq, mbin tukulan kepeng, malik merajin betasbih, rajin betahmid, rajin betakbir, rajin lebih luar biasa malik. Ye saq paut tetelon ate nike, sugih saq paut tetelon ate. Rembin tan telon ate, dendeq wayang seher aja. Telon ate. Yang kebede kepeng meraq nie, mbin pacu sembahyang sunat, mbin kuat betasbih, mbin kuat bezikir, malik kepeng kadu. Kejar. Ye saq paut teiri hati. Laguq balik-balik lamun papah kebaikan jande saq boleh lalu nggih. Nah, kaitan dengan hadis saq muq sampean manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki. Pelungguh tiang senamian ataupun tiang saq meniki niki ndeq putih asen, alias mut lupaan, bahkan mut tinggalan. Mut tinggalan, mut gawe lengeq. Ndeq tasen, bahasa kitab ghaflah. Inilah yang ditaubatkan. Kelampan-lampan niki ye tulak ngiring silaq jok kelampan saq benar, kelampan saq solah. Hubungannya dengan niki, qala Abu Ya'qub Yusuf bin Hamdan As-Susi rahimahullah, "Awwalu maqamin min maqamatil munqati'in ilallah at-taubah." Basen dengan lingsir saq pasengan Abu Ayyub Yusuf bin Hamdan As-Susi. Awal, pertame, maqam atau taoq di antara beberapa taoq, maqam di antara beberapa maqam bagus, al-munqati'in. Tiang pelungguh senamian istilah munqati'in, putus dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq bahasa tasawuf jamak istilah, bebareng. Araq istilah firaq atau munqati'in, putus. Tiang kadang dose muq gawe. Atau kadang-kadang ndeq asen atau ghaflah. Demen seremin nasi kanduq care bahasa jamak-jamak. Araq sampun ndeq dateng perasaan paicen Allah Ta'ala. Hah? Jangan bini, demen seremin nasi kanduq, dateng ndeq perasaan kene paicen Allah Ta'ala. Apa kane kaq nyengke lapah? Waduh, bismillah dah, maq lupaq, maq teteq. Ie aran dengan qati', ie aran dengan putus leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hal-hal saq maraq meniki, ie aran lale, ie aran ghafil. Ini wajib ditobatkan. Lupaq leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangkaq tetajah siq Nabi Allah Sulaiman, nyemin seremin paice ni, "Hadza min fadli Rabbi." Berajah paksa diriq, demen seremin napi jaq rezeki. Tegel kepeng, bebati, hadza min fadli Rabbi, Bu. Paicen Allah Ta'ala. Coba didik diriq lewat bahasa, Jul. Didik diriq lewat bahasa. Insya Allah dengan membiasakan, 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 selamat, tame jok atit ngoneq-ngoneq. Sai-sai biase sesuatu maka akan terbiase. Dan bine maq dengan biase nyumpaq, biase nyempate. Ngoneq-ngoneq engkah meridap salaq. Engkah meridap salaq. Kembeq wah terbiase. Man syabba syabba alaih. Dengan saq biase ucapan kalimat tauhid, kalimat thayyibah, karena terbiase wah ringan, ringan. Nah, kelupaan-kelupaan nikilah yang perlu wajib ditaubatkan. Basen Abu Yakub Yusuf bin Hamdan As-Susi adalah at-taubatu, wajib tetobatan niki. Ie aran kenyengket putus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kare sekali, jari engat niki, ye sekat. Ya, buat makomnya ibadah tertinggi adalah zikrul. Dan pertanyaan yang pertama dilontarkan oleh malaikat Mungkar eraq adalah napi? "Man rabbuka?" Tidak ada pertanyaan lain, pire sedekah, ndeqne teketuan. Pire kali haji, ndeqne teketuan. Pire kali betahajud, ndeqne teketuan. Pertanyaan pertama adalah, "Man rabbuka?" Sai jaq? Rob. Rob itu artinya pemelihara. Siapa yang pelihara sehingga sehat? Siapa yang memelihara sehingga dapat rezeki? Siapa? Terus. Mun ndeq bahase niki, ndeq tao nak jawab, lemaq kene Allah Rabbi, timaq jaq ngapal leq dunie. Jadi pertanyaan pertama adalah, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Siapa pemeliharamu? Siapa penjagamu? Lamun ndeq ase maraq baruq, nasiq langsung tekuk, ndeq tuah ingeten Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu besuntik, oh, ati sim sehat, berarti ndeq